walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Al-Fadilah Khalil Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa li baitihi wa sahabatihi wa qarabatihi li rasulillahi ajma'in wa ila arwahi jamil awliya wa syuhada wa salihin wa la ibadur rasyidin wa ila arwahi jami' masyayikhina wa muallimina wa li abaina wa ummahatina wa li jaddina wa li jaddatina wa li jami'il amwatil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat wa nakhussu khassa li Sayyidi Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali wa ila Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jalani wa ila Sayyidi Syekh Saman Madani wa ila Sayyidi Syekh Muhammad Asad Banjari wa ila arwahi jami' wa mu'allim hadzal kitab Sayyidi Syekh Muslim Al-Balibani wa ila arwahi jami' masyayikhina wa masyayikhukum an Allah al-kamur rahman yadaghasyahur rahmul maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihim wa ulumihim wa nafahatihim fid din wad dunya wal akhirah wa ila hadratin nabi wa alin nabi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal 'aqibatu lil muttaqina wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Qala Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as sabirin. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam la an taghluwa fatata'allama baban minal ilmi khairun laka min an tusalliya mi'ata rak'atin aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Kemudian kita menyambung daripada pelajaran kita yang beberapa bulan yang lalu, yaitu membaca kitab Syairus Salikin juz 2 yang ditulis oleh Sayyidi Syekh Abdul Samad Al-Balibani rahimahullahu ta'ala. Maka alhamdulillah pada malam hari ini kita kembali memulai pelajaran kita untuk menghidupkan masjid yang kita cintai dengan nur ilmunya Rasulullah SAW dan ilmunya para aulia-aulia Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu membaca kitab tulisan daripada Syekh Abdul Samad Al-Balibani sampai kepada bab al-aqdus sadis bis syarikati, akad yang ke-6 pada menyatakan syarikah, yakni bersekutu atau bahasa kitanya berusaha sama-sama, bermodal sama-sama, dikumpulkan modalnya. Nah, karena bila ini ada hujungannya hanyar dibagi, munnya rugi sama-sama rugi. Nah, itu ngarannya syarikah. Nah, kita mulai bab awal di situ tuh. Syarikat itu bagi berusaha sama-sama, ialah bahasa kutu, jangan bahasa nang Arabnya tuh. Kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, asy-syarikatu arba'atu anwa'in thalathatun minha batilatun. Bersekutu itu 4 bahagi,
yang 3 bahagi daripadanya itu batil atau batal. Jadi usaha bersama-sama itu 4 macam ya seden. 3 nang kada dibolehakan, 1 aja nang boleh. Usaha nehan. Jadi nang 3 macam ya seden, ini batil atau kada boleh, 1 aja nang boleh. Nah, panang 4 macam tadi. Al awwalu syarikatul mufawadati wahya ayyakula tafawatna linashtarika fi kulli malana wa alaina wa malahuma mumtazani fahiya batilatun. Artinya jasidin yang pertama dinamakan akan syarikatil mufawadah. Kayak apa syarikatil mufawadah? Yaitu bahwa mengata 2 orang. Jadi orang nih sama-sama bisi duit bermodal. Jadi ujar orang tadi tafawatna, bahasa kitanya ayo kita apalagi di sini adalah kita bersarah-sarahan diri supaya kita bersekutu di dalam tiap-tiap sesuatu yang hasil bagi kita labanya. Artinya ayo kita bermodal sama-sama ya, bermodal sama-sama karena untungnya kita sama-sama juga. Nah kayak itu aja sih. Kadang-kadang ada orang berdagang tuh lah cuma kada bisa ya kalau leh ada duit banyak cuma kada bisa berjualan, asa aku ada memasar aja asa kada biasa aku aja. Jadi aja seikongnya ayo nah aku kan udah kada bisa jual, kita sama-sama aja apa ngarannya bermodal. Nah pandang kita jual nih. Nah jadi aja sih sama-sama nih mau unjuk apa ngarannya mau unjuk duit nang hasil kena keuntungan atau labanya. Nah, karena bila kita berujung kita bagi. Nah itu. Dan sesuatu yang hasil atas kita ruginya. Nah bilanya rugi kita berdua rugi ya. Nah itu. Yakni jika hasil laba pun bersama-sama bersekutu, artinya amun berhujung kita sama-sama mengambil hujungnya. Dan jika hasil rugi pun bersama-sama bersekutu, amunnya rugi kita sama-sama rugi. Padahal nah ini yang kada dibolehkan nih. Padahal ada harta keduanya dan usaha keduanya itu berbeda atau berbeda dan bermasing-masing, padahal tiada bercampur. Nah 2 alasannya Jesiden. Yang pertama maka yaitu batil. Jadi berusaha yang 2 orang nih sama-sama bermodal, duitnya belain, seikongnya 10 juta misalnya, seikongnya 20 juta. Nah ini kalau sama-sama kita aja mau nyebujung sebulannya 5 juta seorang ya, nang 20 juta 5 juta juga, nang 10 juta 5 juta juga misalnya, kasihan nang 20 ya lah kan bermodal tak banyak kawan misalnya kan, mana inya nang menjualnya misalnya mana inya paling banyak modalnya seorang nih menunggu di rumah warai misalnya, pas sekali kita dapat jasa 5 juta aja, 2 juta 500 orang aja. Nah itu kada boleh itu. Kenapa kada boleh ya? Belain modalnya belain. Kemudian pulang dan masing-masing dan bermasing-masing padahal tiada bercampur. Duit kada dipingkur kada digabungnya. Nah, amun nang bujur-bujur usaha nang sama-sama tuh kan, jangan misalnya aku aja ada pang duit 20 juta aja. Nah, sikungnya aku ada 10 aja, nah berarti 30 ya lah. Nah, bator lo berapa mun kita dapat sebulan misalnya dapat misalnya 10 juta berapa. Nah, mesti tak banyak bermodal tadi tak. Nang kedua duitnya gabung 30 tadi, ada boleh nang duitku dulu aja. Jangan duit 20 juta tadi. Aku ada pang 30 aja, biar ikam kain aja duitku dulu aja. Nah, duit ikam kalau usah digabung-gabungin itu kada boleh itu juga.
Jadi harus kumpulakan. Nah, kumpulakan. Jadi maka yaitu batil jasiden. Neng ini nih, nang pertama rugi sama-sama, untung sama-sama. Ini kada masalah ini. Tapi nah anu ini belain duitnya. Nah, kita gini ya kalau dah akun kita, aku banyak pada situ mananya. Napa aja pina dapat 500.000 surang aja jangan. Di situ aja sedikitannya bermodal aja. Nah itu. Maka ini jasiden batil, kada boleh artinya ta. Nah, ta. Jadi ngarannya mufawadah. Atau jar sebagian ulama juga mufawadah nih sama kita misalnya sama-sama bajual semangka misalnya pindah merami musim semangka misalnya tuh le, atau menjual kurma kah, cuma warungnya belain ini, cuma bila situ banyak anu kita banu aja sama-sama lah aja. Kalau warung ikan payu jar tak payu pada aku jar. Nah kini pas akhir tahun atau akhir bulan digabung hasil tadi itu pun juru ulama kada boleh juga. Belainnya harus nang sah itu tuh sebelum kita berjanjian atau berijab kabul sama-sama ini duitnya kumpulakan. Nah kemudian batur amunnya ujungannya 5 juta, nah berapa? Amunnya misalnya sama-sama 10 tuh ada masalah misalnya. Ini nanya belain ini. Nah itu jisirin termasuk batil. Kemudian yang kedua asaniyatu syarikatul abdan wa huwa ayyatasyaratal istiraka fi ujratil amali fahiya batilatun. Yang kedua dinamakan akan syarikatil abdan atau bahasa samaan masalah usaha cuma pakai awak, kada bermodal, kada berduitan. Nah misalnya lah nang orang nih mau unjun jadi sama-sama nih harap mau unjun. Nah kayak aja kita mau unjunan nah berdua kan duitnya kada ada nih, jadi lalu tulakan mau unjun misalnya kayaknya lalu ulihan iwak ya lah, ulihan iwak nih bisa mau unjun nah dapat sekali dicangai kawan membawa seimbirannya. Nah ini bawa banyak. Nah jadi inya kada bermodal tadi nih kan orang nang sah dalam bermusyarakah itu tuh harus ada modalnya dulu, harus ada napa ngarannya sahamnya. Tapi amunnya bermodal tenaga aja, ada orang mulah rumah misalnya juga nih contohnya nih, ada orang mulah rumah, jadi tukang berjalan berdua nih, mulah rumah kapian hija cuma ngalin cari tukang, nah kada dana, nah ulun bisa aja menggawinya, nah kayak papian bentuknya aja. Kita cari kawan jar juga aja. Tapi aku nih kada besi tukul, kada besi, gak ada gaji, kada besi. Tukang cuma kada balat, ada besi aja nih. Apa keahlian kayak itu, nah kemampuan ada nang kawa dijual kita. Jadi lalu ujar nang si ampun rumah 20 juta jar sampai tuntong ya Pak. Jadi nang berdua tadi nih nang kerja sama nih. Ayo ya, siap ya. Tuntong aja ya. Sekalinya dalam 20 juta misalnya itulah dalam jangka sebulan tuntong 10 hari ya bagawi kawan garing sudah, kawannya nih garing sakung ini menggawi lalu mama-mamanya pah aja aku surangan menggawi aja ya pandai jangan orang duitnya sudah bayar di orang misalnya atau nang kayak apa misalnya. Nah ini jadi kada boleh itu. Jadi nang kita bermodal awak kada boleh itu kalau kita nih kada mampu seikungnya. Nah, jadi kalau lawan yang dibagi ini kayak apa kena membaginya kena? Kayak apa nya kalau konya kada beikhlasan, maka kita nih kan dalam orang beusahanya harus ridha sama ridha yang kalau berjualan tukarlah juallah kenapa bu kita parlo juallah enggak iya kenapa aja. Nah itu senang kita hati ya Allah. Tapi kalau nang kayak tadi itu lalu nang gugur itu kol lagi ada gaji lah gugur karena kepala kawan di bawah bemam akhirnya dalam nang simbah tuntung rumah sekalinya karamiknya paculan badataan lalu karena apa yo karena ya tadi kawan gak ada turun tak harus pegawai. Nah ini nang berdua nang bekerja sama nih ini ngarannya adalah syarikatul abdan ngarannya. Nah ini pun jasiden nah apa ngarannya batil juga. Nah ya coba
Yang kedua dinamakan akan syarikatul abdan, dan yaitu bahwa disyaratkan dua orang akan bersekutu di dalam upah perbuatan itu, yaitu pada batil pula. Nah jadi intinya tuh jadi ngaran basyarikat itulah diantara syarat utamanya kayaknya harus ada modal dulu, lain tenaga aja tuh. Nah dua. As-salisatu syarikatul wujuh. Kadang kita ada nang tahu sedikit walaupun lain bidangnya ya Allah, bukan pian nang berusaha aja nang tahun ini. Wa huwa ayyakuna li ahadihima hasmatun wa qaulun maqbulun fayakunu min jihatihi at-tanfilu wa min jihati ghairihil amalu fahaza aidan batilun. Nah ini pulang. Yang ketiga dinamakan akan syarikatul wujuh. Nah apa itu? Yaitu bahwa ada bagi salah satu daripada orang itu dimalui orang. Artinya seikung nang ini kada bisa, ya tadi bepandir kada bisa, cuma inya beisi modal ada, bisi duit. Nah satu dimalui orang ini maksudnya artinya ya kata dia punya bejualan pada payo kayak itu nah dia bisa bejual sepatu, habis sepatunya diberiakannya jalan orang hendak mau bulik sepatunya jadi ini mana duitnya aja kada datar apa pangan tawar orang jauh menawar barang ibu aja kayak apa bejualan kayak itu juga kada bisa. Nah kada bisa ngarannya nih tak jual tak kakak modal misalnya kada ada ujungannya nih, makanya bejualan tuh hendak ada ujungnya ya lah. Nah ini ngarannya dimalui orang, kada bisa. Seikong kada bisa berjualan. Dan ada baginya perkataan yang makbul. Nah seikungnya bisa bepandir, makbul. Bilanya bepandir sedikit saja, kayak sales tuh ya Allah. Kayak bukan sales tuh, maaflah bukan sales menyada lah. Dikit aja nih ini bukan asli nih apakah? Dua bungkus aja, dua bal barang aja. Aja nih, itu buah nang pintar-pintar pandir tuh, cepat payu berjualan tuh dicari orang nang kayak itu tuh. Padahal HP-nya ini palsu ya Allah, cuma di anunya digantinya casingnya, berapa harganya aja, 2,5 juta aja. Nah, aja 2 hari ya pacol anunya sudah. Nah, kadang nih maksudnya nih lah, seikungnya kada bisa berpandir, cuma ada bisi modal. Dan ada baginya perkataan yang makbul, seikungnya bila bepandir makbul itu kita diterima orang bisa inya, maka adalah daripada pihaknya itu meluaskan perkataan, maka sinang perkataan nang makbul tadi nang bisa bepandir nang ini nah bepandir terus akhirnya laris ampun nang kada pain nang kada bisa pandir tadi tah jadinya mbak sudah aku situ aja akan nang tuang pandirnya lagi. Nah bila ada hasilnya kita bagi dua aja. Nah mudah kayak itu tuh ngarannya musyarakah juga. Tapi ini kada bermodal juga, modal pandir wara. Nah ini pun ujar ulama Syafi'iyah batil juga kena. Dan daripada pihak yang lain itu berbuat amal daripada usaha. Jadi napa ngarannya nang pintar pandir tadi nang tukang anuakan, tukang promosiakan, tapi nang hendak barangnya ambil situ aja. Nang berjualan tuh mana ada tukang solakan warai lagi. Nah ini jadi apa ngarannya nih batil juga. Ada boleh jualan itu jadi. Amun kita nang kayak apa misalnya ada ulun gula kayak itu pang aja. Nah itu kita kadang-kadang tuh mau ambil upah ya kalau begawinya tuh ada upahnya pandir itu lain bekerja sama itu kada boleh. Cuma mun hendak nang aku nih bisa pandir pangnya kayak apa nah situ aja aja jadi kita beri sehari bepandir upahnya menjajakan barang kita nih sehingga payu barang kita tuh misalnya 200 ribu sehari misalnya. Nah itu gitu upah tapi lain bapak bekerja sama aja sudah. Nah ini ada boleh. Wa innama sahihu syarikatur rabi'ah al musamma bi syarikatil inan wa huwa ayyahtalita ma lahuma bihaitsu yata'azzaru at-tamyizu bainahuma illa bi qismatin
wa ya'zanu kullu wahidin minhuma li sahibihi bitasarruf summa hukmuhuma tauzi ar-ribhi wal khusrani ala qadril malaini. Artinya dan hanya saja sahih itu yaitu artinya nang bujur tuh nang syarikat nang bujur itu yaitu bersekutu yang keempat. Kenapa? Yaitu dinamakan akan dia dengan syarikatil inan. Nah kayak apa itu? Yaitu bahwa bercampur harta dua orang dengan sekira-kira susah membedakan akan dia. Jadi duit tuh jika kita nang ini sudah sepakat berdua sudah bermodal sama-sama gabung duitnya di wadah nang satu. Nah, artinya tuh apa ngarannya nih kita gabung duit nang seikongnya si A digabung si B digabung barataan sehingga jasidin susah membedakannya mana duitku tadi kada kelihatan lagi sudah. Nah, kada ada lagi nang apa ngarannya beciri itu kada ada diciri lagi sudah. Melainkan dengan bahagi. Nah kecuali kalau dibagi kena ada ya ketahuan misalnya dan memberi izin oleh tiap-tiap seorang daripada keduanya itu bagi taulannya itu mentasarufkan akan harta yang bersekutu itu. Yang kedua jasidin pertama duitnya nang ini dicampur sehingga kada kawal lagi kita memilih-milih duit kita nang mana sudah perjanjian sudah ini kita sama-sama lah. Nah duit situ salawe juta duit seorang salawe juta misalnya. Nah kita gabung jadi 50 nih sudah lah. Nah di sudah berataan jadi satu sudah. Yang kedua nang bujur nih masing-masing nih memberi izin tiap-tiap seorang daripada keduanya bagi taulannya bagi kawannya untuk mentasarufkan atau menjualakan hartanya tadi nih. Nah jadi kayak kita aku kan nang bajual ikam kah. Jadi hari ini just misalnya nih lah seminggu atau sebulan aku jaga toko. Nah, sebulan kena ikamnya misalnya. Jadi masing-masing jadi nang menjaga nih mana menjual sudah diizinakan oleh kawanan sudah nang sama-sama kerjasama tadi nih daripada berjual dan kemudian maka adalah hukum keduanya berbahagi labanya. Nah imbah sudah ada keuntungannya kena dibagi hujungannya dan ruginya mun seandainya rugi nih atas sekadar dua harta yang bersekutu itu. Jadi amun inya misalnya 50 juta seikong misalnya nang seikongnya selawi aja misalnya ini kada maupang misalnya nang seikongnya 10 ikam 10 surang kita itu kada nyata kada sudah nyata nang ini misalnya 15 juta. Nah ini misalnya 7 juta aja ya kalau sebab anunya sedikit modalnya inya kada mau dibagi sama sebab modal awalnya aja belayan ini jadi nang sahih ini nang bersyarikat nang bujur-bujur itu jadi. Nah, jadi ini jadi Imam Ghazali nih lah. Nah ini ya paling kata kita seandainya pian kada paham kada mengerti juga tuh kita nyata dapat pahala duduk di majelis ilmu sudah yang lama hidupakan apa syiar masjidnya tadi dulu. Menyala ada pengajiannya pian ya tadi apa aja kita istilahnya itu jaka hati itu sudah nang ada tapi lagi sudah panas sudah. Nah, jadi harus kalau kita 3 kali sehari makan misalnya paling ada nuntut ilmu tuh seminggu sekali barang supaya ada nur gitu di dalam hati kita tuh. Apalagi yang kita baca misalnya kitab-kitab daripada salafus saleh. Dan inilah makna kata setengah fuqaha dan bagi bersekutu itu 4 syarat. Nah bahupan beusahanya 4 syaratnya Jasiden. Pertama bahwa adalah muwafaqah dua harta yang dicampurkan itu pada jenisnya dan muwafaqah pada nau'nya. Jadi muwafaqah itu kita sepakat bahwa adalah muwafaqah artinya sudah sepakat sudah nang ini seikongnya ini lawan ini nih dicampur jenisnya itu sudah duitnya dicampur sudah sama-sama sudah ya kan misalnya harga 100.000 aku duitku ada apa harga 100 berataan ya duitnya berapa aja harga 50.000 berataan ya misalnya jadi sepakat aja itu dicampur nih.
rial misalnya dengan rial, atau musyakhis dengan musyakhis, nah pangaran duit kalah atau barang sebagainya. Yang jelas ini kesepakatannya tuh, nah dicampur duitnya nih. Dan tiada disyaratkan bersamaan banyaknya. Nah masalah banyaknya seikong 20 juta, seikongnya 10 tuh ada masalah itu. Yang penting sepakat dulu duitnya dicampur. Yang kedua, bahwa adalah bercampur dua harta itu sekira-kira tiada dapat dibedakan. Nah jadi artinya kadang-kala lagi tuh kita tuh memilih-milih pun kita tuh dicampur pang sudah. Dan disyaratkan pula mencampurkan dua harta itu dahulu daripada akad syarikat. Jadi sebelum kita artinya berakad, maka duit itu sudah ada duitnya nih. Nah, misalnya salah 20 juta seorang, dan duitnya sudah kita gabungkan sudah. Nah, itu hanya bakat bujur-bujur tuh. Dan jika dicampurkan dua harta kemudian itu sudah imbah daripada akad syarikat. Dan jikalau di dalam majelis akad itu sekalipun di situ jasidin mencampurnya nih, tapi imbah bakat nih, niscaya tiada memadai syarikatnya itu. Jadi kada boleh jasidin. Nah, jadi kalau kita nak berkongsian sama-sama itu jin masing-masing berjanji tempatnya di mana kita bertamuan bawa duitnya. Nah, dua duitnya sudah siap, aku sudah siap, nah jakuna duitnya, mana wadahnya kita nih ngumpulkan di mana, gabungkan di wadah Cilengan sini nah misalnya. Nah, hanya berjanjian lah. Jadi 10 juta tuh kita berapa kita punya ada ujungannya masing-masing aja kayak apa kita kesepakatannya tuh. Nah, itu jasidin. Maka bila orang ini ngarannya bujur-bujur inya, Tuhan menjanjikan apa ya? Ujar hadis qudsi inilah, ana salisus syarika ini malam yakun ahaduhuma sahibuhu. Dalam kitab lain nih, aku orang nang ketiga, ujar Tuhan, aku orang nang ketiga daripada dua orang nang bersarikat, asal jangan khianat. Artinya aku umpat dua di situ jatuh bila ikam nih bergabung berusaha berdua nih, aku umpat dua jatuh menggaya anu situ. Maka bila Tuhan mau umpat ini barakah usaha kita. Tapi napa malam yakhun sahibu, selama kada berkhianat kawannya. Amun seikong nyambung uli sudah keluar aku jatuh kada lagi. Nah, abulanya berkhianat keluar aku daripada antara keduanya itu. Nah, jadi bagus saja orang kita nih, sebab kenapa ada tolong menolongnya ya kalahan. Kadang-kadang kita kasihan kawan kada bermodal ya kalau misalnya umpat aku kaji kita sama-sama kita. Nah, cuma ya tadi berapa ada duit ikam umpat nanam saham orang wah ini toleh. Nanam saham ya lah. Nanam saham. Nah, itu. Ada juga nanam saham panderwara ya Allah. Pemodal panderwara ya tadi. Ya, itu termasuk atas sarop nang kada boleh, nang kada di syarikat nang kada dibulihakan. Ketiga, bahwa memberi izin tiap-tiap satu daripada keduanya itu bagi taulannya pada mentasarufkan akan tasaruf kita menggunakan. Jadi masing-masing kada boleh akulah menjualnya lah, jadi akulah kada boleh kita. Jadi masing-masing ikam ke aku kah, misalnya seminggu seorang misalnya kayak apa. Nah, itu. Akan harta yang dicampurkan itu daripada berjual dan beli, dan dinamakan akan syarat yang ketiga ini sigat, yakni ijab dan kabul. Nah, jadi masing-masing nama narima akan dah. Kemudian yang keempat, bahwa adalah laba dan rugi itu sekira-kira pada dua harta yang disakutui itu jadi ya tadi. Jadi hujungan atau kerugian ini jasidin jadi ambil daripada duit nang pengarannya nang digabungkan tadi itu nang digabungkan tadi itu. Rugi aja kita misalnya berapa ruginya, kada ada anunya nih, kada ada hujungannya nih kita nih bulan ini kada ada aja misalnya. Nah ya nang di situ tadi tuh kada kecuali kita sepakat menambahi pulang bahasa. Nah, kita 5 juta seorang pulang aja menambahi aja, nah, kita pulang bahasa. Dan tiada disyaratkan akan harta yang dipersekutukan itu nakat, yakni emas dan perak. Kada mesti harus emas dan perak disini. Maka harus bersekutu itu pada mata benda yang lain daripada emas dan perak atas kaul yang muktamad. Jadi boleh aja nang lain bersekutu nih ya, jika misalnya lain pada duit emas perak nih misalnya
ya aja orang berjual buah misalnya, sama-sama berjual buah misalnya, apakah yang penting berharga, yang penting apa ngarannya ada nang kawa diulahkan modal kayak itu. Nah, dan harus bagi tiap-tiap daripada dua orang bersekutu itu mempasahkan akan akad syarikat itu, boleh nang orang nang bersamaan tadi mempasah kada jadi mau rusak akan syarikatnya itu. Jadi kita kayaknya kita nih berjualan nih pinanya nih pinah kada tapi ada untungnya lah kita kayak apa ampihan jikin kita ampihan sudah jual aja kita siwakan kena apa ngarnya kita jual toko kita nang ini barangnya kita jual murah misalnya duitnya kita berapa kita hujung anunya bagiannya misalnya, boleh lah kayak itulah, boleh ya sedang. Dan batal akad syarikat itu dengan gila salah suatu daripada keduanya. Nah, kawan berjualan gila sekalinya timbul nang apakah misalnya betul lanjang di hadapan toko stres sekalinya pernah kada rame lagi berjualannya misalnya, nah, begundul sedih misalnya, kemudian pulang tertawa sorangan. Nah jika kita kawan, nah udah jika kita ampihan kita ada lagi, nah ada lagi banyak bekerja sama itu sudah. Nah apalagi dan mati salah satu daripada keduanya itu atau meninggal misalnya, ampihan sudah. Kemudian berkata Imamul Ghazali nih, fahadzal qadru min ilmil fiqhi yajibu ta'allumuhu ala muqtasibin wa illa iktasabal harama min haitsu la yadri. Ujar Imam Ghazali, maka inilah kadar ukuran daripada ilmu fikih yang wajib belajar akan dia atas tiap-tiap orang yang mengusahai perniagaan. Paling kada tahu masalah kayak ini nih jadi nang kita pelajari masalah bab usaha nih harus belajar juga tuh. Kadanya belajar misalnya nang apa empat kawan misalnya bisa aja bang berjualan dia lah, aku bisa aja empat si anu semalam 2 tahunnya bisa aja sudah aja. Cuman masalah hukum-hukumnya nih, nah itu jadi harus belajar juga aja sih. Dan belajar nih kita pulang bisi guru pulang ya lah, karena bilanya kada baguru tuh jar ulama supin apa man laisa lahu syaikhun fasyaikhuhu syaitanun. Siapa nang kada bisi guru, gurunya hantu juga sukamul bahari itu. Nah, ada nama bimbing tuh, ada kena nama bimbing inya tuh ada kena siapa ya? Syaitan, hantu gurunya. Nah, jadi mesti kita ada beisi nang guru nang melajarakan ilmu na wajib nih. Dan jika tiada mengetahui akan kadar ini nih saya adalah berusaha ia akan yang haram. Amunnya kada mengetahui nang kaini jadi ya tagawi nang haram tuh. Kada tahu pada salah imbas sudah tuha imbas sudah belajaran nah jan. Udah boleh li sekalinya jan, lawasnya sudah berusaha sudah. Maka aku kayak itu baik usaha aja guru tuh bang kayak itu bang sudah jar. Bemodal harap pandir aja. Saya tak ulah rumah sudah. Ulihan nang anu tadi nih berusaha nih atau tak jual benda nang haram kah misalnya menyiwakan apa kan nang kada bagus nih sudah belajar fikih muamalat nih rumah tuntung ulihan haram juga misalnya anak sakulah badataan sudah seorang awak balamak ulihan daripada nang haram juga sudah kan kau ya apa taubatnya. Nah lalu jesin apa ngarannya tak niscaya adalah berusaha ia akan yang haram daripada sekira-kira tiada mengetahui ya kada tahuinya. Nah itu jizidin paling ada lah kita bada dangar tuh nah ada bada dangar ya kamu nih pian milihnya kita nih kada berilmu lah kada tahu juga ya, dasar banyak salahnya pada bujurnya kayak aja bang kah azan kah imam kah napa kah sembahyang kah belanya kada belajar tuh pian salah tuh sudah banyak salahnya. Ya napa kabacaan yasin gak apa mesti anu jaga akan pang aku membaca ente kayak apa ente. Nah, jadi mesti ada belajar itu aja. Kemudian kita terusakan. Nah, memang kita belajaran kayak inilah bermusuh panglawan syaitan topin bermusuh ya Allah syaitan nih. Nah, kita nang hendak masih kita aja di hawa-hawainya sudah ya Allah. Syaitan berikungan ada juga. Mana pulangnya tulak aja. Ih, udah tahu kau betapa ini kemana aja? Masih get tahu aja. Ada aja nang itu misalnya. Nah,
Awaik bahasa Arabnya awaik itu rintangan-rintangan, tapi lewat sudah. Kawa kita memasuki masjid nih, mengangkat betis nih ke atas nang watunnya nih, mbak itu membuka pulang masjidnya, Allahumma ghfirli dzunubi, selamatan sudah, selamat waralah ada masih. Ada nih mas sembahyang burung ya boleh lagi sudah, ada baca wirid ada ingin berdoa boleh sudah, pengajian sebagaimana biasa panas talinga langsung mah pengajian namanya jam aja. Nah macam-macam, makanya kita nih artinya ya kayak itu Bang, orang beriman pian kecuali sudah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hanya merdeka sudah. Selama kita masih hidup nih, mulai bangun guring sampai guring, perang terus melawan hawa nafsu kita tuh. Nah, jauh hari subuh tadi itu tampulo apa ngarannya, tampulo sehat ya lah. Ada saatnya kita nih mencari libur jangan libana guru aja. Wah ini kita kadang cari libur lagi, dulak libur sudah. Lagi kita cacarian tanggal habangnya apabila hari Minggu aja, apabila hari Ahadnya aja. Wah ini kadang Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis semuanya habang berataan sudah. Wabahnya sadang-sadang begawi itu nah di rumah anak dipikiran wah ini anak jadi anak pulang sekalinya umahnya gen muyak melihat sudah diminum jauh-jauh Bang aja sana-sana ya. Dulak dia sudah misalnya, ya itu Bang teh hikmahnya nah kayak itu gitu. Jadi bawa ke masjid iyalah, nah tempat nang barakah tuh di sini nih kan, barakat banget apalagi tadi kita isi lawan majelis ilmu nih. Kemudian cuma ilun tadi itu kita lawan nih ya, kada dapang nang bilainya orang awam, anunya orang awam juga hantunya polisinya, tapi bilainya pinaba bayu begamis juga hantunya tak. Bila mula kopiah haji juga. Bila pindah besurban juga nya itu Bang itu juga sama jenderal juga nang mananya bahas siapa tuh ngarannya teh siapa bersisa leh ulama bersisa tuh bisi murid 6.000 bisa terabang badataan gurunya alhamdulillah burung lagi kira-kira sudah, tapi musuhnya nih Bang harap lagi Pak kayak itu juga orangnya kayak apa caranya sehingga si guru tadi itu akhirnya tahu sudah ini pamatinya, ini hajinya pamatinya nih bah bau minuman hasidin suruh kada sembahyang kada mau. Sakanya ya tadi sampai mana bibinian macam-macam. Nah itu Bang tuh orang alim benar tuh, artinya kita nih jangan merasa selamat badataan mesti ilmu ya. Kita nih kadang-kadang jangan ada pengajian ya lah iya lalau pulang, tapi bila malam Senin ada pulang nang menyiram makannya lah nanti. Perlu juga tuh ada memberisi hati gitu tuh. Kada dapang nang lulus tuh kada ada kecuali sudah surga. Ujar Imam Hasan Basri, kalau betisku nih sabalah aja di surga, sabalahnya di luar, kada wanita tawa lagi aku aja seden, kada lulus lagi aku imbas sudah keduanya hanya aku merdeka sudah. Itu artinya ulama bahari takutannya tuh. Kemudian al-faslu salisu fi bayanil adli wajtinabiz zulmi fil muamalati. Pasal yang ketiga, keuntungan kita ini pulang berkitab yalah, berkitab nih. Jadi pelajaran tuh kada mau tamandak di situ aja, terus. Mudahan panjang umur barataan, yang sehat barataan tuh sehingga mun habis pian ini kan ini 2 jilid jahanyar nih, 2 jilid maka 4 nih. Jolom dari mana kai Tirmizi, mun pian sawat 4 jini tuntung nih, panjang umur tuh berarti panjang umur. Mudahan sehat badataan. Ini aja kita berapa tahun sudah separuh jahanyaran. Pasal yang ketiga pada menyatakan adil dan menjauhi akan zalim di dalam berbuat amal perniagaan daripada berjual dan membeli itu. Nah ini masalah menerangkan masalah menjauhi daripada kezaliman di dalam baju jualan disiden. Kan orang baju jualan tuh ada aja nang tersalah kayak tenah, tapi nang bujur ada juga. Kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, Imam Ghazali ini pian pakar pembersih. Jika kita wahin jangan itulah agim tuh, agim tuh kan apa hati nih, masalah nang hati itu sidin. Ini ada nang pakar nang asli itu ya Imam Ghazali. Imam Ghazali ini asalnya begawi juga lawan pemerintah juga, jadi penasihat berapa tahun jadi penasihat nih. Habis itu sidin Banu Uzlah
Bauzlah di atas menara masjid nang apa ngarannya Palestina tuh. Nah di situ kala lalu memikirkan nih aku nih kayak ini hajaka apakah nang betafakur nih, sehingga sidin menulis kitab. Akhirnya ya nang ditalak sidin tuh nang kisah dunia nih, nah kadang baiknya istilahnya Tuhan. Lalu diaturakan sidin jalan kita nih kayak apa supaya nang selamat berusaha mulai daripada bangun guring sampai guring pulang tuh sampai mati aja sidin enta. I'lam annal muamalata qad tajri ala wajhin yahkumul mufti bi sihhatiha wal iqadiha walakinnaha tashtamilu ala zulmin yata'arradu bihil muamilu li suhtillahi ta'ala id laisa kullu nahyin yaqtadi fasadal aqdi. Ketahui olehmu bahwasanya berjual dan beli itu terkadang berlaku ia atas jalan yang menghukumkan mufti dengan sahnya. Jadi kita berjualan tuh ujar ulama sah, ini nang boleh ya alhamdulillah ya nah, itu bolehnya belajar tadi nih. Dan jadi akadnya tetapi mengandung ia atas perbuatan yang zalim. Nah, jadi ada jual jesirin sah jual belinya tapi itu ada kezaliman di dalam jual beli tadi, walaupun hukumnya akadnya sah dan ulama mensahkan, tapi itu kada bagus menzalim orang misalnya ada kena. Kenapa? Atas perbuatan yang zalim mendatangi dengan dia itu oleh yang berjual dan membeli itu bagi murka Allah. Jadi ada berjual beli memang bujur sahaja hukumnya, cuma Tuhan sarik. Kenapa? Karena tiada tiap-tiap yang ditegahkan oleh syara itu dihukumkan fasad akad itu. Karena kada mesti pang apa ngarannya kada boleh aja. Ini kada sah kada juga. Kada mesti nang kada boleh itu hukum haram aja. Kada mesti itu kada sah. Hukumnya jual belinya rusak. Nah kayak misalnya hari Jumat tuh ya lah. Hari Jumat berjualan boleh lah, boleh kalau hari Jumat berjualan. Amun orang nang Allahu Akbar ya boleh lah kita nukar pintol. Sita ada jual pintol hari Jumat biasanya lah. Nah nang Tuhannya nih amun nang kanakan tuh kada dihitung tuh, ini nang Tuhan nyocok juga misalnya orang bang sudah. Nah kalau dalam Quran ya ayyuhallazina amanu izanu dialis salati miyamil Jumat pas'au ila dzikrillah wazarul bai', tinggalkan jual beli bila sudah nang azan. Ujar ulama nang maksud nang zikrullah tuh ya azan, bila sudah azan tinggalkan. Maka ulama berpendapat tinggalkan nih hukumnya haram, berarti artinya kada boleh digawe. Nah tapi amun misalnya di binian bang, orang kayak di Metapura tuh ya Allah masjid Parak Pasar, lalakiannya ke masjidan, bibinian tukarlah jual lah boleh lah, kada haram kalau itu sah lah jual belinya lah sah. Sebab bibinian kada wajib sembahyang Jumat, kakanakan bang misalnya kada apa-apa jualnya. Nah tadi bang apa ngarannya lalakian tadi nih ternyata masih aja orang sembahyang Jumat baju jualan aja. Ada sebagian ulama menyebutkan hukumnya haram tapi jual belinya hukumnya sah aja, cuma dosa itu. Nah itu tuh maksudnya tuh. Jadi kada mesti pang haram tuh kada boleh, kada kada sah aja, kada bisa aja itu. Nah cuma yang bagusnya tuh kita hari Jumat tuh apa ngarannya imbahnya tuh, nah imbah sudah tuntung sampai Jumat berjualan, nah itu yang paling bagus curang. Sampai lawan hari raya Tuhan tuh pepantang begawe juga hari raya tuh. Allahu Akbar Allahu Akbar Allah sakanya titut ya. Pahadan orang sembahyang hari raya nih kalau imbah sudah sembayangannya tuh apalagi sudah. Jadi juru ulama kita sebagian menyebutkan artinya paling kada bagus berjualan tuh orang nang hari raya tuh kada paling kada bagus. Nah karena orang situ sembayangan silaturahim macam-macam, kada sabar lagi sidinahan sudah sabulanan kada kau berjualan malam hari raya mulai nah itu sudah. Nah itu jadi nang kadang-kadang sudah memang untungnya banyak tapi kada berbarakah tadi, tapi sah lah berjualan waktu itulah sah aja itu. Nah di sini ada, jadi ada kadang-kadang hukumnya sah tapi zalim, Tuhan sarik. Dan lagi kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala wa hadza zulmu yakni bihi ma yatadarraru bihil ghairu. Dan zalim ini dikehendaki dengan maknanya itu yaitu
barang yang dapat mudarat akan dia orang lain. Nah, jadi kada dibulihakan itu tuh karena ada nang tersakiti, ada nang bujur ay boleh pangin tuh, cuma Tuhan kada katuju. Kenapa maka Tuhan kada katuju? Karena ada nang dirugikan. Nah, ada di sini, tapi sahlah jual belinya, sah aja itu, cuma Tuhan kada katuju. Contoh kita sebutin di sini, yaitu beberapa nao, beberapa macam. Nao yang pertama, ada undangan kalau kayak malam ini. Oh, ada nama haulan. Belum ada lagi ya, Pak. Kayak paling tahu hafal tanggal siapa mahawal 40 hari, 100 tahun ini. Pokoknya jamaah tuh lah milano barang kaya aja cuma bila kita jamaah masjid ini paling kada berapa kaya 80 lah ya paling kada itu mun maghrib isya tuh 80 paling kada. Nah, yang pertama ninang nih sah tadi nih, tapi napa? Tapi zalim. Yang pertama al-ihtikar. Ihtikar bahasa Arab, yaitu orang yang berniaga makanan. Nah, ini namanya jualan sembako nih. Makanan kayak apa? Jadi nang kada dibolehkan nih. Orang yang berniaga makanan padahal menaruh akan dia simpan isidin menimbun ya kita wah ini tah. Karena menanti akan masa yang mahal harganya. Nah, ini jadi simpan dulu nih. Nah, pandang keperluan orang nih, jadi nukar sirin banyak ya Allah. Jadi tutup lagi warung sudah setengah tahun kada buka warung. Nah, nih nang berjualan nang sembako tadi nih, kenapa niatnya nih menanti akan masa yang mahal harganya. Kina ada kita kan bukan pedagang tahu bana nih musim ini bawang larang nih aja nukar berdahulu jauh ini aja misalnya kisah dijual nih misalnya. Nah, kemudian yang kada bolehnya nih untuk menjual ia akan dia pada masa mahal itu, maka yaitu haram lagi zalim dan dicela oleh syara. Nah, jadi berjualan anu badahulu nih niatnya. Jadi bila ada orang menukar ada kah bawang atau beras, ada dejar. Nah, sebab sebulan lagi nih balarangan berasnya sudah nih. Nah, lalu sekalinya nampak di lain-lain orang harga misalnya sekilonya misalnya 15.000 aja, atau di lain-lain kada ada lagi orang berjual beras sudah sidin dia lagi berjual, nah angkat sidin lagi sudah sekehendak mangkat nang dikacak di bulu jurang nang belang paksa orang menukar kada kawas salitar segenggam barang jurang nah segenggam lah duit habang nang keluar nah nang itu tuh misalnya sebulan dia berjualan nukar apaan sidin sudah ujungannya. Nah, misalnya nang kayak itu tuh. Nah, ini jisidin termasuk muhtakir ngarannya termasuk nang jualan, tapi sah lah itulah saja tapi haram. Hadisnya manihtakara at-ta'ama arba'ina yauman summa tasaddaqa bihi lam takun sadaqatu kafaratan li ihtikarihi. Ujar Nabi, barang siapa menaruh akan makanan 40 hari dijualnya pada masa mahal, kemudian mensadakahkan ia akan dia. Nah, seandainya nih disadakahkannya juga, ya Allah orang sudah kepayahan sudah berataan karena digesak oleh nang pemerintah ditangkap orang misalnya paksa lagi menjual beriakan sudah aja misalnya nih disadakahkannya, niscaya tiada ada sadakahnya itu menghapuskan bagi dosa menaruh makanan itu. Jadi kada sapala pahala sadakahnya tadi lawan dosanya orang abut mencari beres, mencari nambahan pokok tadi itu. Walaupun imbah didatangi oleh buhan nang departemen perdagangannya lah kayaknya umah jurang beriakan lagi sudah aja bepahala cuma kada sapala lawan dosa menaruh tadi itu. Kemudian sambungannya kita sambung di minggu akan datang insyaallah. Mudah-mudahan diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sehat, barataan, panjang umur, dan mudah-mudahan apa yang kita niatkan dikabulkan Allah taala. Selamat dunia wal akhirah, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim ahlanna wa sallim amalana wa sallim jami'a bina. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum inna